Che cos'ho io che tu amai? Tu sei la madre terra in persona Tu sei alla moda, sei fresca Tu vai a cavallo con Anna Imparerai Guarda avanti Al giorno in cui lei si sposerà Io sono In una camera da sola Con lei Le sistemo il velo Le gonfio il vestito E le dico che Non c'è mai stata una donna più bella di lei E la mia paura è Che lei penserà Vorrei che la mia mamma fosse qui E la mia è che non lo pensi Ma la verità È che lei non deve scegliere Lei può averci entrambe Vuole bene entrambe E diventerà una donna meravigliosa Per marito mio E per marito tuo Io ho avuto il loro passato Tu puoi avere il loro futuro L'amore Questa è una donna più bella E la mia amore Questa è un'amore E questa è una donna più bella La mia amore Questa è un'amore Grazie a tutti.